Kan caan a tling pah cang caah khan minung zong kan chuak pah cang i kan caan kan thawk cang lai. Caan ṭha caan sunglawi bia kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan ah Facebook Live in siseh, Zoom chungin siseh, thawngṭha a rak ngaitu le a rak theitu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzaan caan ah tutan zarh chung hi Thiang Thlarau rianṭuannak kong kha online crusade bantukin thawngṭha chimnak kan rak neihmi kha rak si. Tuzaan caan zong a zeimawzat nih thawngṭha nan rak kan ngaih ṭhan caah kan i lawm ti kha nan sin ah lawmhnak bia man chim ṭhan ka duh. Tuzaan hi Thiang Thlarau a rianṭuannak lakah kan hmu zahan zan ah khan Thiang Thlarau timi cu ahodah a si? Thiang Thlarau in hrin ṭhan timi le Thlarau in ser ṭhan timi kha zahan zan ah rianṭuannak kong he kan rak chim bantukin tuzaan hi Thiang Thlarau i a rianṭuannak pakhat a simi Baptism of Holy Spirit timi Thiang Thlarau in phum, Thiang Thlarau in dim timi le Song of Holy Spirit timi Thlarau hla timi kha a tawinak tein a dot hnihnak ah zoh ṭhan khawh kan i zuam hna lai. A si ahcun kan ṭhutnak van zaih hna usih law aw kha a fian lo i pakhat khat a si sual si kan cun comment zong khan theihternak kha rak kan tuah te u law ti kha kan chim ta ka duh. Asile Cathiang ah hawlan chim bak ah khan Cathiang ka van rel ta lai i Matthai ngan pathum a me le ka thlei hnihnak le Johan ngan pathum lamkaltu 24 chung kha a hmasat bik ah kan rel tuah hna lai. Thiang Thlarau in thum, Thiang Thlarau in hnim kan timi hi zeidah a si ti kha tuzan caan ah langhter ka duhmi a si. Nan sualnak kha ngaih nan ngaihchih cang ti kha hngalhnak ah kei nih cun tiin tipilnak kan pek hna. Sihmanhsehlaw kan hnu in a ra lai dingmi pa nih cun Thiang Thlarau le mei in tipil a ti maka tipil ti si lo baptis baptizo ti kha si. Thlarau le mei in baptis phumhnimnak kha an pek hna lai. Amah cu keimah nakin tampi in a ngan deuh. Kei cu a kedenh putu hmanh ah kai tlak lo. A kut in facang zahnak kha sep kha sep kha ai put i rawl kha a zah hna i a ti. A fang kha buk ah a rawn hna lai i a hi cu ti a mit lomi mei chungah khan a khangh hna lai ee tiah Matthai ngan pathum mi hleikhat in 12 kan relmi kha ka hmuh. Hihi tipil petu Johan bia a si. Kei nih cun sual ngaihchihnak ding caah ti in tipilnak kan pek hna natein kan hnu lei a rak rami nih cun ti in si ti loin thlarau ah in an phum an hnim hna lai i mei in thiannak ding caah mei chungah an phum hna lai ti kha a chim duhmi si. Tipil ti si ti loin phum hnimnak kong kha baptio baptism baptisma kha a chim duhmi a si. Johan a ngan pathum a hme panga paruk kan rel dawh khan Nikodemu le Jesuh bia na ruahnak si. Atu hi Jesuh na chimmi cu Jesuh nih cun biak biatak tein kan chimh ahohmanh ti le thlarau in hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo. Pum lei in ti ahcun nu mi cu a nu le pa nih a nu le pa chungin a chuak bantukin thlarau lei in ka si ahcun thlarau in a chuakmi a si awk kha a si ee tiah a ti. Cu he pehtlai in Luka thawngṭha ṭhiamṭhiam ah a pehmi cu keimah hrimhrim nih khan ka pa nih bia a kamhmi kha nan ka pa nih bia a ka kamhmi kha nan cungah a run thlah lai. Sihmanhsehlaw cunglei in ṭhawnnak kha nan chung i a tlun hlan lo paoh cu khuapi chung hin rak hngak ko tiah a ti hna. Cun khuapi chungah khan a chuakmi hna khuapi chungah khan a chuahpi hna i Bethany khua ah khan a kalpi hna. Khika ah a kut a hler i thluachuahnak a pek hna i thluachuah a pek lio hna ahcun an sinin aa ṭhen i van ah a kal tiah Luka thawngṭha 24 chungah khan kan hmuhmi si. Le hika zawn tiah kan chim lengmang bantukin thlarau in tipil ti kha tipil si ti lo thlarau in phum thlarau in hnim thlarau chungah um kan ti lai cu ti kha kha thlarau baptisma timi kha zeidah a sullam si ti kha tuzan caan ah tawi fiang tein zoh kan timi cu si. Cucaah mah Johan lila zong nih kei nih cun ti in sual ngaihchihnak hmelchunhnak tipil kan pek hna a ti. Johan chungah amah Jesuh nih cun minung cu nu le pa nih an hrinnak kha ti in hrin ṭhan a si a ti. Hika zawn hi sibawi te pawl hna le mifim thiammi hna le Bible thiamsang hna an timi cu ahohmanh ti le thlarau in hrin ṭhan a si lo ahcun a tinak ah hin ti a timi hi minung paohpaoh hi nu le pa taksa pum in hrin kan si lo ah khan nu an phur thi a kek i cu ti a chuah hnu lawnglawng hin minung hi hrin kan si. Cucu taksa in hrinmi sinak kha a langhternak a si i thlarau in hrin kan timi cu Khrih chungah thlarau nih phum, thlarau in hnim i thlarau nih tharter, thlarau nih hrin ṭhannak kha a langhtermi a si. Cucu kanmah tein kan tuah khawhmi si lo i kan hal khawhmi zong si lo i kan hmuh khawhmi zong si lo i kanmah le kapa kan tuah khawhmi pakhat hmanh ai tel lo ti kha fiang tein Cathiang chung kan hmuh. Cucaah cu thlarau ṭhawnnak cu nan cungah na tlun hlan lo, nan hmuh hlan lo kha khuapi chung kha nan chuahtak hrimhrim lai lo ti zong kha Jesuh Khrih nih khan bia kha a rak cah takmi hna kha fiang tein kan hmuhmi a si. I Bible cata tete tu kha tam deuh dir khawh kan i zuam lai i lamkaltu chan zong hi kan fian dingmi cu transition period tiah an ti i hi lamkaltu chan ah hin tipil innak zong voi hnih ingmi zong tampi an um. Cun thlarau baptisma an co i cuticun zei kan ti la, holh phun dang in an holh, holh dang an holh ti bantuk tete zong kha tampi kan hmuh lai. An lu cung kut an chuan ah thlarau an co ti bantuk pawl kha lamkaltu chung in kan hmuh lai. I lamkaltu cauk hi a tawinak in kan hngalh ding ah chim ka duhmi cu transition period ti si i thlennak caan kal ah a kawl cun a tunku piang ji kala a si. Cucu zeidah si? Judaism in Khrihfa an thlen lio caan a si. Cucaah Pathian kha an rak zumh. Judaism hi Pathian a zummi an si ko. Jehovah an zum. Pathian pakhat lawng um ti an zumh ruangah Jesuh Khrih zong an zum lo. Thiang Thlarau kong zong an hngal lo. Hrinthannak kong zong an hngal lo. Ti le Thlarau kong zong an hngal lo. Zeihmanh an hngal lo. Zei ruangah? Judaism an si tikah nawlbia in Pathian nih Moses nih a rak hruai hna i Pathian nih nawlbia a rak pek hna i cu nawlbia ning cun Moses nih a hruaimi hna an si caah Jehovah Pathian a um i ṭhatnak kan tuah si le ṭhatnak kan co lai, thluachuahnak kan hmu lai, nunnak kan hmu lai. A nawlbia kan buar i ṭhatlonak kan tuah si le a nawl kan zulh lo si le kan thi lai, chiatsernak kan tong lai ti lawnglawng kha Judaism nih an theihmi, an hngalhmi cu a si. Cucaah cun hi transition period ti kan timi lamkaltu chan ah hin Thiang Thlarau kong zong an hngal lo, Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak kong zong an hngal lo, Khrih thawngṭha timi hrimhrim zong kha an thei lo. An theihmi cu Jehovah Pathian le nawlbia, Moses nawlbia kha pahnih lawnglawng kha an theihmi si caah khaka zawn te kha nihin ni Khrihfa hna nih kan i ralrin dingmi lamkaltu chan ah zei bantuk dah an rak cawlcangh le zei bantuk in dah Pathian bia hi an rak theih timi kha kan lung a fian dingmi kha van chim ta ka duhmi si. Cucaah lamkaltu chan ah zumtu hna nih an rak comi thlarau an co ning le nihin ni ah nangmah le keimah nih kha bantuk khan kan cung a tlung ve lai ti hrimhrim zong kha kan ruah ding a si lo ti zong kha van chim ta ka duh. Cu he pehtlai in thlarau, Thiang Thlarau laksawng, Pathian laksawng, Khrih pekmi laksawng timi kong kha chim khawh kan rak zuam te lai. Cu kong kan chim tikah fiang tein kan chim te lai. Cucaah transition period ah hin Pathian nih special in minung kha a kawh a auh hna i lamkaltu kha chim hna i ṭhawnnak zong a pek hna i cuticun thil ti khawh ṭhannak zong a pek hna i miracle tuah khawhnak, mizaw damter khawhnak le khuaruah thil phunphun a tuah khawhnak sign kha Pathian a pek lengmang hna. Zei ruang kan ti cun sign kha um lo si ahcun Judah mi nih Pathian an zum kho lo. Na zumhmi Pathian nih an thlahtu Pathian taktak a si maw? A nungmi Pathian taktak si maw? Khrih lamkaltu taktak na si maw? Cu Khrih nih chinchiahnak a pekmi, san a pekmi na si maw? Cu Thiang Thlarau nih ṭhawnnak san a pekmi si maw? Timi an langhter hnu lawnglawng khan Pathian kha an zumh khawh caah cucu Khrih nih Thiang Thlarau ṭhawnnak san kha a pek zungzal hna. Cucaah a tawinak kan chim si ahcun prophet te hna le lamkaltu hna kan timi Thiang Thlarau laksawng ah prophet biachim khawhnak te hna, mah cun lamkaltu apostle te hna, mah cun fivefold ministry kan timi mu, pastor, cawnpiaktu ti bantuk vialte hna kha thlarau laksawng an si. A hmaan sihmanhsehlaw hi ahhin lamkaltu transition period ah hin Khrihfabu dirhnak ding caah temporary gift kan timi, permanent gift a si lomi prophet te hna le apostle te hna hi lamkaltu chan ca Khrihfabu dirhnak ding ca rak pekmi thlarau laksawng a si. Thlarau sak laksawng si maw? A si bak he. Sihmanhsehlaw transition period ah temporary rak pekmi a si. Cucaah cun ni na Khrihfabu kha fek tein a dir cang caah Khrihfabu cu a foundation lamkaltu hna le prophet hna le a killungpi Jesuh Khrih thawng fek tein a dir cang caah nihin ni ah prophet timi le apostle timi thlarau laksawng timi kha a um ti lo tiah kan tinak a si. Zei ruangah Cathiang ah fiang tling tein kan hmuh cang caah a si ti kha a tawinak tein lamkaltu chan kong kha kan chim ta ka duh. Na thinlung mitthlam na cuanh dingmi cu hi lamkaltu chan ah hin Khrihfa an rak si rih lo caah Judaism timi Judah biaknak in Moses nawlbia in Pathian a rak biami an rak si tikah Thiang Thlarau kong an hngal lo, hrinthannak kong an hngal lo, sinak sual kong an hngal lo, tuahnak sual kong zong an hngal lo. Zei ruang dah Jesuh Khrih cu anmah lila nih pei vailam cung an thah cu? Jesuh vailam cung a thihnak hi sual man thi dingmi kan sinak kan leiba a kan champiak ti zong kha an hngal lo. Nangmah le keimah sual man misual kan sinak ruangah kan sual man vailam cung a kan champiak i vailam cung ah keimah ka thih hnga dingmi a thi timi kha an rak hngal lo i annin an hngalmi an zumhmi cu Jehovah Pathian a um, Israel Pathian a si, Abraham Pathian, Jacob Pathian, Isak Pathian a si. Cu Pathian nih cun a lamkaltu Moses kha a kan thlahpiak i cu Moses nih cun Israel mi a kan hruai tikah nawlbia a hruai hna. Cu ca kan ca mi khamhtu Messiah hi a kan sel a kan chiah a kan pek te lai ti kha an zumh peng. Cu Messiah kan timi cu Rom saltannak chungin Babylon saltannak chungin vawlei saltannak chungin luattertu le Israel siangpahrang dingah vawlei taksa in an rak cuanh pengmi kha a rak si. Sihmanhsehlaw cucu Israel mi nih an nganh tikah hi chan ah lamkaltu chan ah tampi lam Bible ca kan rak rel te lai i transition period timi atuin ku piang ji kal ah Judaism in Khrihfa na thlennak kan lak a si caah hin an cawnpiaknak tete kha kan lung a fian a hau i an Thiang Thlarau an co ning le an cawnpiaknak zong kha kan hngalh ding a hau ti kha tuzan caan ah thazaang pe kan duhmi hna si. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pali panga kan rel si cun Jerusalem khua hi chuahtak hlah u. Ka pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimhmi hna tu kha hngak ko u law Johan nih cun ti in tipilnak rak in pek hna kha sihmanhsehlaw hmailei ah tlawmte chungah hin Thiang Thlarau in baptizo phum hnim nan si lai tiah ti hna kha. Lamkaltu a ngan pahnihnak cun zeitindah ti? Cun meizik kha hei ai lomi lei tete kha lengṭeng kha rak ruak i cu lei nih cun pumpak cu an cungah khan ai fut tikah annih cu Thiang Thlarau ṭhawnnak kha an co i an dihlak cungah khan lei cu ai fu i annih cu Thiang Thlarau in an khat ee a ti. Zahan zan ah thaizing zan ah Thiang Thlarau in khah timi Philo Spirit timi le Thlarau in Thlarau cotin timi kha kan rak chim ṭhan te lai. Tutan caan ah cun cucu Thiang Thlarau in phumhnim kan timi Thiang Thlarau hla kan timi lengmang mi hi nihin ni ah Thiang Thlarau in phumhnim tiah kan cohlan ning le Thiang Thlarau hla tiah kan sak lengmang mi le Bible ca nih a kan cawnpiak mi hi zeidah ai lawhnak a si, zeidah ai dannak a si ti kha tuzan caan ah van chim ta ka duh. Cucaah Baptist Holy Spirit kan timi Thlarau in phumhnim kan ti tikah hin lungwa ti ai tel lo ti kha kan theih peng ding a si. Cucaah Thlarau in phumhnim kan timi cu Pathian laksawng a si, Pathian pekmi a si. Pathian nih a fa si chinchiahnak ding caah le Pathian rocotu kan sinak le sual ngaihthiammi kan si cangnak le mithiang kan si cangnak caah ṭhawnnak ding caah khan Thlarau nih Khrih chungah a rak kan phumhimnak kha baptism of Holy Spirit tiah kan rak ti lengmang mi Thlarau in phumhnim, Thlarau in zei kan ti la baptizo nak cu a si ti kha kan fian ding kha man chim ta ka duhmi si. A hme 38 nak ah zeitindah ti ṭhan? Peter nih annih cu tho nai nan dihlak khan pakhat hmanh bau loin nan sualnak kha i ngaichih u, nan sualnak kha mer ta ko law cuticun Jesuh Khrih min in tipil ing tuah u. Jesuh Khrih min in tipil ing tuah u ti Pathian laksawng Thiang Thlarau kha nan co khawh nakhnga tiah khan a ti na. Pathian nih biakamnak bak kha zei ruangah dah Jesuh min in tipil ing u law cuticun Pathian laksawng thlarau kha nan co khawh nakhnga ti. Annih nih Pathian kha an rak zumh na tein nawlbia in an rak zumh ruangah Thiang Thlarau um lum lo zong kha an hngal lo. Cucaah Jesuh Khrih a thih hlan hrimhrim ah khan Thiang Thlarau rianṭuannak chan zan ah kan chim cang bantukin OT chan ah cun permanent in rian a rak ṭuan lo i temporary in rian a ṭuan tikah chikkhat chikkhat te ṭhawnnak a rak pek hna tikah khakha ṭhawnnak kha annih nih cun Thiang Thlarau timi nihin ni ah zungzal kan sinah a um i hruaitu bawmtu bantuk khan rak thei lo i power bantuk ṭhawnnak bantuk electric power bantuk sawhsawh le thli ṭhawnnak bantuk sawhsawh kan ṭhawnnak pakhat menmen ah an rak ruah. Nihin ni tiang cu bantuk Unitarian timi Khrihfa zumtu hna nih Jesuh Khrih zong hi Pathian nih a thlahmi Messiah pakhat a si. Thiang Thlarau zong Pathian ṭhawnnak a si tiah a zumhmi tum zumtu zong kha nihin ni tiang an um peng. Cu ruang cun Peter zong nih timi cu nan sualnak kha ngaichih u. Zei ruangah sualnak a ngaithiam khotu le cu khamhnak a pe a kan pe khotu a kan khamh khotu cu Jesuh lawnglawng a si caah Jesuh min in tipil i kha in ding a si. Jesuh cu a ka khamhtu le a ka tlanhtu Jesuh Khrih thawng in ka cu mithin mit mithiang miding mifel miṭha ka si. Jesuh Khrih thawng in Pathian fa ka co tiah Pathian fa sinak kha ka co tiah a zummi hna nih cun Jesuh min bak in tipil kan in dingmi kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih nih bia a rak cah tak cangmi hna. Cucu Peter nih kha Jesuh Khrih an tlanhtu hna le an khamhtu hna a si. Jesuh Khrih nih Messiah a si. Pathian nih kan ca khamhtu dingah kan ca Messiah ah a run thlahmi a si. Cu nangmah le keimah kan sualnak ruangah kan sualmi vialte aiawh ah a kan tuarpiak cang caah cu Jesuh lawnglawng cu khamh khotu a si caah Jesuh min in tipil ing u tiah a ti tik hna ah cu ni ah cun minung 3000 hrawng nih tipil an in ee ti zong kha lamkaltu chungah fiang tein kan hmuh thiamthiam mi a si. Cucaah a ngan lamkaltu a ngan 19 chung kan hmuhmi cu zeitindah ti cu ni ah khan tipil an ing sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nan co khawh nakhnga tiah a rak ti kha. Cu cu zeitindah ti nan zum ah khan Thiang Thlarau nan rak hmu maw tiah a hal hna. Hmu hlah ee, Thiang Thlarau cu a theih kan theih ṭung lo an ti. Si hmaan. Zeiruang nan nih cu Pathian kha nan rak zumh, Jehovah kha nan rak zumh i Moses nawlbia in kha kan nawlbia kha nan zulh i nan tuah a si nan ngaih si ahcun thluachuahnak le nunnak nan hmuh lai ti kha a si. Ka nawlbia kha nan zulh i nan tuah lo si ahkhan cun nan zulh lo si ahcun chiatsernak le thihnak nan co lai ti lawnglawng kha si. Cucaah thlarau in an hruai hna lai, thlarau an bawmh hna lai ti bantuk kha um lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih timi cu ka Pa sinah bawmtu thlarau, hruaitu thlarau hnemtu thlarau kha ka van hal piak hna lai khakha nan sin ah a rak rat hlan lo paoh kha ṭhawnnak nan ngeih hlan lo paoh kha nan rak um lai thawngṭha zong nan rak chim rih lai lo a tinak cu a si. Zei ruangah an zum kho hna lai lo cu ta. Zumh khawhnak ding cun sign a hau cu. Ni sign kan ti lengmang mi, Khrih Thiang Thlarau laksawng kan ti lengmang mi, cucu a har cu. Cucaah cun cu sign Khrih ṭhawnnak hmelchunhnak chinchiahnak ding caah cun rak ka hngak u timi hna si. Cun Pathian nih an kamhmi hna a ti caah ka pa nih a ka kamhmi a ti caah cu a pa nih a kamhmi thlarau cu an sin a run thlah hna tikah cun mah hlan vialte cu Thiang Thlarau kha tha a um rih lo caah an zumhmi kha Jehovah Pathian a um Israel Pathian Abraham Pathian Isak Pathian Jacob Pathian ti lawng kha an zumh caah a si. Cu nika hmun ah hin lamkaltu chim ahcun Jesuh Khrih vailam cung i thihnak le thawhṭhannak le vailam cung misual vialte kan sualnak ngaihthiam a sinak le atem ei innak le tuarnak vialte hna hi misual nangmah le keimah nih kan in hnga dingmi a sinak kong kha lamkaltu hna nih cu Khrih thawngṭha kha an chim tikah cun a zummi vialte hna nih Jesuh min in tipil an in tikah zeidah an co? Thiang Thlarau ṭhawnnak cu an co ee ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah zumh kan timi le sual ngaihchih kan timi le khamh kan timi le ṭhinṭhannak kan timi le Thiang Thlarau co kan timi hi a dotdot in a kalmi si loin cikhat lo te ah khan hmunkhat te ah kan comi a si ti kha tuzan caan zong na van fian ding ah khan chim ṭhan ka duhmi a si. Cucaah na sualnak vialte khan na ngaichih aw keimah cu misual thi dingmi ka si. Ka tuahmi ruangah ka sinak ruangah ka minung sinak in David nih tim bantukin ka nupa chungin sual in hrin cangmi ka si. Misual ka si ti kha nai hngalh i hell tla dingmi ka si ti kha nai hngalh i aw hell tla dingmi misual in Jesuh Khrih nih ka ca vailam cungah ka thih piak dih cang. Ka sualnak man vialte rai a temtuar dih cang. Sual man thi ding ai a ka thih piak cang tiah na sualnak sualnak vialte na tuahmi kha na ngaichih i cu hnu ah cun Khrih khan na zumh i na cohlan i na khamhtu le na bawi ah na van cohlan bak khan Pathian fa sinak cu na co le cangka tein cu Pathian fa sinak hmelchunnak Pathian nih a kamhmi Thiang Thlarau cu na chungah khan chinchiahnak ah amah khan pek colh kan si ee ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu thlarau in phum, thlarau in hnim kan timi cu a si. Cucaah thlarau baptisma hi lu cungah kut chuanpiak in lamkaltu chan ah cun transition period a rak si ruangah an rak co i Jesuh Khrih kha an rak zumh lo caah Jesuh Khrih a zummi lawnglawng nih Thiang Thlarau co si a tawinak in kan chim si ahcun mu. Biakam hlun ahcun pa kha nawlbia in an lungton le rak zuam kha rak biak kha rak si. Sihmanhsehlaw biakam thar Khrih nih a thisen in a fehter cangmi Pathian hi an biakamnak zumtu nangmah le keimah kan nunnak ding le kan hmailam tuan caah a thisen in a fehter cangmi khamhnak a tlamtlintertu cu Thiang Thlarau hi a si cang caah zeitindah Thiang Thlarau cu an rak hngalh reng lai? Annih cu khamhmi an rak si lo cu ta. Nawlbia in a kalmi an si caah transition period Judaism zumhnak in kar a hlangmi an si caah Thiang Thlarau lum lo kan hngal lo ti an hmaan an hngal thai reng lo. Zei ruangah hrinṭhannak an co rih lo caah a si. Khaka zawn te zong kha nihin ni ah hin kannih zong nih kha bantuk khan kan hrinṭhan ka cang Thiang Thlarau kan co lo. Pastor nih thla kan campiak hnu ah a pumpeknak kan tuah hnu ah mi pakhat khat nih kan le cung kut a chuan in thlarau baptism hrinṭhan nu thlarau baptism ai a dang tein kan co lai ti hrimhrim kha na lung chung zong in chia hlah law na thinlung zong ruat hlah. Kha kha Satan hlennak, Satan cawnpiaknak a si ti zong kha tuzan caan ah thazaang pek ka van in duh ngaingai mi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Efesa a ngan pahnih a hme pasarih pahra kan hmuhmi cu Khrih Jesuh thawng in a ti. A langmi dawtnak chung i a ummi a vel cu ti zeitluk in dah a ngan ti kha zungzal in hmu hna seh ti a kan duh caah hihi cu a tuahmi a si. Nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuhmi cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamh nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si ee. Ti Bawipa na sunparnak co ko seh. Cucaah cun cu khamhnak kan timi, Thiang Thlarau in baptism kan timi, Thiang Thlarau phumhnim kan timi, sual ngaihthiamnak kan timi, hrinṭhannak kan timi, khamhconak kan timi vialte hna hi kanmah le kap in kan tuah kan sermi, kan din kan fel kan ṭhat kan i zuamnak le pakhat hmanh si lo in a vel thawng lawnglawng in aw Bawipa nih a ka tuahpiak cang mu, aw Bawipa nih a ka limpiak cang, aw Khrih nih ka ca thihnak a tuar cang timi kan zumhnak thawng lawnglawng khin kan co khawhmi a si ti kha Paul nih Efesa Khrihfabu sin zong a rak chim. A ngan pali a hme pali panga pe ṭhanmi cu Pathian nih an kawh hna tikah khan ruahchannak pakhat a um a ti bantuk khan a si ee. Pum cu pakhat lawnglawng a um, Thiang Thlarau zong pakhat lawng a um, Bawipa zong pakhat lawnglawng a um i zumhnak kan timi zong cu pakhat lawng a um ee. Tipilnak kan timi, phumnak, nimnak kan timi zong cu pakhat lawnglawng a si. Pathian zong pakhat lawnglawng a si ee. Mah vialte Pa zeizong vialte, bawi zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah a ummi a si ee ti Bawipa na sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau nih a bia thawng fiannak an pe ko seh. Cucaah hi ka zawn ah hin Pathian nih a kawh tikah hin ruahchannak a um ee, ruahchannak pakhat te um ee. Cu ruahchannak cu zungzal nunnak chungah Khrih nih him tein a kan chiah khawh ti kha fiang tein kan ruahchanmi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau pakhat Zahan zan ah kan chim cang bantukin Pathian Thlarau, a thiangmi Thlarau, biatak Thlarau, Bawipa Thlarau, Khrih Thlarau a timi kha tam lengluang hmanh selaw biakam hlun chan biakam biathlam chungah Thlarau pasarih a timi zong kha anmah le Thlarau kha a thi loin Thlarau cu pakhat lawng a si. Sihmanhsehlaw a rianṭuannak kan hngalh khawhnak kha ding ca khan a chimfiannak sawhsawh tu kha si ti kha ti ka zong na van chim ta ka duh. Cun Bawipa pakhat um, Jesuh Khrih lawnglawng hi kan Bawi le kan khamtu kan cohlan dingmi a si. Pathian pakhat um, Pa Pathian lawnglawng hi zungzal khuakhangtu, zungzal kan ca zungzal in kan ca khuakhang laireltu a si. Kan ca dawtnak ngan bik a langhtertu Pa Pathian lawnglawng a si. Zumhnak zong cu Jesuh Khrih cu ka caah thi a tho ṭhan. Jesuh Khrih thawng kei cu miluat ka si cang. Ka inn hnga dingmi dantatnak vialte a ka in piak dih cang i sual man ka thihnak zong a ka thih piak cang timi zumhnak lawnglawng hi zumhnak dik, zumhnak nung cu a si. Zumhnak kan ti tikah kanmah le kap ah si lo, Khrih nih a kan tuahpiakmi, Khrih chungah a ummi zumhnak hi a si caah cu zumhnak le khamhnak kan timi cu kanmah le kap ah si loin Khrih chungah zumhnak le khamhnak cu a ummi a si. Cucu a fehtertu dingah Jesuh Khrih nih a thisen in Pa sinah fehternak a tuahmi cu zumtu nangmah le keimah caah a tuahmi a si. Cucu biakam thar ka thin ka fehtermi a timi zumtu sinak, Khrihfa sinak, church, ecclesia a timi kha a si. Mah kha tuzan caan zongah hi Efesa ngan 2 le 4 chungah fiang tein a kan chimh. Cu lawng si lo, Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin ti Pathian fa nan dihlak in nan simi cu ti zumhnak thawngin a si kha. Khrih chungah Thlarau nih baptism a ti maw, phumhnim nan si i Khrih nunnak in nan i thuam. Cucaah Judah mi le Jentail mi, sal le luatmi, nu le pa karlak ah zeihmanh thleidan um ti lo. Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawng in nannih cu pakhat nan si cang. Cucaah Khrih ta nan si, a ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zohhmanh dawtmi u le nau hna, Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak cu Pathian fa kan sinak cu kan zumhnak thawng lawnglawng cun a si. Aw, Pathian nih a ka dawt tuk mu. Aw, Pathian nih a ka dawt tuk ruangah vawlei misual keimah ca Jesuh Khrih a fapa cu a run thlah i Bethlehem caw inn ah a chuak i Calvary piah vailamtahnak cungah a thi mu ti kha na zum i a tho ṭhan ti kha na zumh si ahcun cu na zumhnak thawng cun Pathian fa sinak kha na co tikah cu cu na conak cu Pathian le a fapa Jesuh Khrih nih an karlak ah an thisen in biakamnak an tuahmi, an fehtermi cu biakamnak cu Thiang Thlarau a si caah cu Thiang Thlarau nih cun Khrih chungah nangmah kha phumhnim na si cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi ka zapei hi Jesuh Khrih a si ahcun kan fiannak ding caah hi ka zapei hi Jesuh Khrih si ahcun nangmah le keimah cu hi kan si. Cucaah cun Jesuh Khrih chungah hihi nangmah le keimah hi Thiang Thlarau nih a kan phum i a kan himnak cu a si. Cucaah Jesuh Khrih nih zeitindah ti? Keimah sinin dah ti lo ahcun ahohmanh Pa sin an phan kho lai lo ti. Cucaah nangmah le keimah kha Khrih kha kan zumhnak thawng in Pathian fa sinak kan co tikah cu Khrih chungah Thiang Thlarau nih a kan phum a kan him le cangka tein Khrih chungah kan um cang caah kanmah tein si loin kan tuahsernak si ti loin Khrih thawngin Pa a tong khomi, Pa sin a phan khomi, Pa sinah zungzal nun a neimi kan sinak cu cu Thiang Thlarau in phummi hnimmi fa sinak chinchiahnak a kan pekmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng lawng a si ti kha tuzan caan ah thazaang pe ka van duh ṭhanmi a si. Cucaah cun cu Khrih phumhnimnak ah le Khrih vailamtah i khamhnak zumhnak ah hin nu le pa ti um lo, sual sal ti um lo, bawi ti um lo, mi vialte kan i khat dih ti. Hihi quality of salvation a si. Khamhnak caah quality a si maw? Mi tampi nih hika zawn kan lak sual tawn i nu le pa zong kan i dang lo, nu zong pe kan i khat ko, nu zong hi administrator a tlai khomi kan si, nu zong hi admin zong a tlai khomi kan si, nu hi zeizong vialte tuah khomi kan si ve. Tahchunnak kan hin ni ah kan hmanmi reverend tiang in academic le an tu zong cawng ko hna seh, an duh le an fim an thiam nak cawn khawh si. Sihmanhsehlaw denomination timi Khrih nih a dirhmi foundation lamkaltu le prophet hna nih an dirhmi Khrihfabu ah hin uktu le hruaitu ding ah hin Paul zong nih nu cu ka duh hna lo a tinak sullam hi ka zawn nu le pa kan i khat ko, sal kan i dang lo a tinak, bawi kan i dang lo, Gentile le Judah kan i dang lo tinak hi Khrih vailam tah ah pum khat kan sinak a si. Function ah kan i dang tuk. Quality ah khamnak kan i khat dih, sihmanhsehlaw function ah rian khinhmi ah hin kan i dang tuk ti zong kha tuzan caan ah van chim ṭhan ka tha ka duh. Hi thawngṭha a ngeimi nu tampi zong, reverend tampi nan um lai, pastor tampi nan um lai, evangelist tampi nan um lai. Sihmanhsehlaw hihi Bible nih function ah a duhmi hrimhrim si lo, Bible a ummi hrimhrim si lo. Sihmanhsehlaw denomination kan dan ruangah kanmah kan bu ka Bible doctrine kan tuah sawsawmi a si. Bible nih cun hi a cohlanmi si lo. Hika zawn ah kan lak sual tawnmi feminine theology le feminine doctrine nih a kalpimi cucu AD 1960 hrawng a chuakmi feminine theology nih a kalpimi a si caah hika zawn ah nu le pa kan dang lo, sal le Judah le Gentile kan dang lo, kan khat li tinak ah hin administration le reng ah si loin Khrih nih a kan khamhnak vailamtah ah hin quality a kan khat dih ko ti a sullam kha a langhtermi a si ti te zong kha tuzan caan ah hin thazaang pe ka van in duhmi hna a si. Cucaah Titus a ngan pathum a hme panga kan hmuh ṭhanmi cu khamhnak cu hrin ṭhannak ti thawng le Thiang Thlarau nih mi a tharter khawhnak a ngeihmi ṭhawnnak thawngin a si. Jesuh Khrih kan khamhtu thawngin Pathian nih Thiang Thlarau cu a kan toih i cucaah a vel ruangah cun Pathian he cun kan i rem i rualchan zung zeitila ruahchanmi zungzal nunnak kha kan hmuh cang kha. Pathian nih a kan auh ti kan ruahchannak um ti khan nan hngalh zungzal lai ti. Cu ruahchannak cu zeidah a si kan ti si ahcun hrin ṭhannak kan timi cu khamhnak kan ti lengmang mi cu Thiang Thlarau nih mi a tharter khawhnak ṭhawnnak le Thiang Thlarau nih mi a hrinthar khawhnak a ngeihmi ṭhawnnak thawng lawnglawng a si. Khrih Jesuh kan khamhtu thawng in Pathian Thiang Thlarau cu a kan toih i kha Jesuh Khrih le Pa biakamnak an tuahmi Thiang Thlarau chinchiahnak cu a kan toih tikah cun kannih cu ruahchannak kan rak ngeih zungzalmi zungzal nunnak kan co khawhnak cu cucu Thiang Thlarau in chinchiahmi kan si cangnak Thiang Thlarau ah phummi hnimmi kan si cangnak kha a langhtertu kha a si a ti. A hme pariatnak a langhter ṭhanmi cu hi bia hi biatak a si. Hi bia hi biapi ah nan rak chiahnak hnga ding ca ka duhmi a si. Pathian a biami nih cun hmaizah awk tlakmi rian ṭha ṭuan seh law cu rian cu amah zong nih hmaizah seh law cu rian cu a ṭuan tikah midang zong ca zong ah ṭhahnemmi siseh a ti. Cucaah cun hrin ṭhannak kan timi thlarau in chinchiah cangmi thlarau in phumhim cangmi Khrih chung a nungmi kan si ahcun cu kan Pa Pathian a kan tlanhtu Pa kan ca khamnak a kan serpiaktu Pa ca rian kan ṭuan tikah cu rian cu kan hmaizah lai i cu khamnak cu ka kan ṭihzah lai i ka cu khammi ka si cang ka khamnak a tlau ti lo Pathian nih a thinlung chung ah thisen a ṭialmi ka si cang tiin duh paoh in zu din duh paoh in hrokhrol duh paoh in tlonlen duh paoh in cawlcangh duh caan paoh e pum duh caan paoh e pum lo ti bantuk khan kan rian kha ṭihzah lo in kan um ding kha kan si hrimhrim lo ee ṭihzah lai i midang ca zong a ṭhahnemmi rian kha a ṭuan lai ee a ti. Cucaah Johan ngan pathum a hme pangah Jesuh nih a chim cangmi kha ka rak nawh ti lai lo ti le thlarau in hrimṭhannak kan timi cu thlarau hrimṭhannak a si. Cucaah Rom a ngan pariat a be hlei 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 sarih in a Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fa an si i Pathian nih a pekmi hna thlarau cu sal i canter ṭhan dingah khan a hruaitu hna thlarau a si lo ee a ti. Hika zawn ah van tan ta ka duhmi cu Bible na rel fate thlarau timi thi kha a men a ṭial paohpaoh si ahcun cucu Pathian thlarau si loin thlarau sur thlarau sual thlarau thur rianṭuannak khuachia rianṭuannak a si ti kha fiang tein na hngalh lai i nunnak a si ti kha a nungmi kan hngalh lai. Sihmanhsehlaw Bible ca na rel fate Pathian sin a rami Thiang Thlarau rianṭuannak le Thiang Thlarau a simi paoh cu ṭhi hi a ngan in a ṭial zungzal lai ti zong kha van chim ta ka duh. Cucaah cun Pathian fa kan si kan sernak cu amah nih khan Pathian kha ka pa ka pa tiah kan auh khawhnak a si ee ti. Cuacun Thiang Thlarau a co lomi hna nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah i pherhung ngan auh si. Cu a sullam cu thla kan cam tikah a kan pe taktak hnga maw? Kan hmu taktak hnga maw? Aw mi thla ka cam le ka hal ko la tin a ka pe taktak hnga maw tiah lunghrinnak kan neihmi khi kan chung ummi Thiang Thlarau nih khan Pathian kha ka pa tiah auh khawh lo caah a si. Cu caah sullam cu thlarau a co rih lomi, thlarau ah phum rih lomi, hnim rih lomi, thlarau baptisma a co rih lomi na si tinak kha a langhtermi a si. Cuti kan aunak nih cun Pathian thlarau le minung kan nunnak thlarau kha ai ton tikah cun fa sinak kha tehte an khang i ti. Pathian fa kan si ahcun zeiti rocotu zong kan si colh ee. Cu ro cu nihin ni ah mu chaw le va in le lo motor ka sui le ngun si lo in zungzal nunnak ro a cotu dingmi kan sinak kha a langhtermi a si. Efesa ngan pakhat a hme pathum chung zong ka rak chim cang. Cu thawngṭha cu kan theih i kan ngaih i kan zumh tikah Pathian nih a fa amah ta kan si hmelchunhnak kha cu Thiang Thlarau cu kan chungah amah khan a van chiahmi kha a van kan pekmi amah khan Thiang Thlarau cu Thlarau in phummi Thlarau in hnimmi kan sinak a langhternak kha a si. Cucaah Thlarau baptisma kan timi hi zumh hnu ah khamhmi si hnu ah thlacam piak in hal piak in co khawhmi phun a si lo ti zong kha tuzaan caan ah thazaang pe kan duhmi si. Waring kuat khat a ngan lei ni a me hlei ni hlei thum na rel si ahcun Khrih hi nge tam tampi a ngeimi pum bantuk kha a si. Nge cu tampi an um na ko nain pum cu pakhat lawng a si ko. Cu bantukin kannih vialte zong hi Judah mi kan si ah, Jentail mi kan si ah, sal kan si ah, miluat kan si ah, a luat lomi kan si ah, kan dihlak in pum pakhat Khrih chungah ti cu pum pakhat Khrih chungah thlarau pakhat nih baptisma phummi hnimmi kan si kan dihlak in thlarau pakhat kha din awkah pek kan si ti hallelujah tha tuk Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun mu dawtmi u le nau hna Khrih khamnak a co cangmi Jesuh Khrih cu ka caah a thi a tho ṭhan tiah a zummi hna le Jesuh Khrih cu Pathian fa si tiah a zummi hna le Jesuh Khrih cu khamtu le bawi a cohlangmi hna nih cun pum chungah nge tampi um bantuk in a ti. Sal an si ah, miluat an si ah, nu an si ah, pa an si ah, Judah an si ah, sental an si ah, zei bantuk minung kan si zongah Lai kan si, Kawl kan si, Mirang kan si zongah Khrih pum chungah khan ti cu thlarau pakhat nih cun a kan phum i the Holy Spirit would baptize baptize ti cu Cucun Thiang Thlarau nih cun Khrih chung a kan phum a kan nim i Thlarau pakhat kha din awkah pekmi kan si ee a ti. Cucaah cun Thiang Thlarau baptisma timi te hna hi a dang tein va co phun a dang tein va lak phun a ruat thlau. Cu Thiang Thlarau baptisma kan timi cu cu Thiang Thlarau nih Khrih chungah phumnak, Khrih chungah nimnak, Khrih chungah chiahnak amah khan a kan petu lawnglawng kha a si ti kha na na theih dingah ka duh ṭhan i nolh ka duhmi cu na sualnak nai ngaichih i na zumh bakin Khrih na cohlan i Pathian fa na si bak khan nang cu khawmhmi zumtu hrinṭhami na si bak khan thlarau cu pek na si cang i thlarau in phumhnim na si cang i Khrih chungah nang cu dai tein chiah na si cang i a luatmi a himmi na si cang ti kha tuzan caan ah van nolh ṭhan ka duhmi a si. A cunglei Baibal kan relmi hna nih a kan cawnpiakmi cu thlarau in phummi, thlarau in hnimmi, thlarau in chiah cangmi zumtu hna kan dihlak hi thleidannak um lo ee ti. Khrih pum chungah khan hmunkhat te ah pekmi kan sinak kong kha hika hmun ah amah khan in a langhtermi a si. Cucaah Khrih ah khamhnak ah quality pakhat hmanh ah i dannak um loin hmunkhat te kan si timi kha a langhtermi si. Nihin ah chanthar holh in kan hmanmi thlarau baptisma hi a dang tein comi ah hmuh khawhmi ah hal khawhmi ah laksawng phun in comi ah Bible nih a kan cawnpiakmi a kan hmuh sorry a kan a si lo zia kha Bible nih a kan cawnpiakmi kan hmuh. A cunglei Bible kan relmi dihlak khan mu. Cucaah cun thlarau baptisma timi thlacampiak chom in hmuhmi, halpiak chom in hmuhmi, kawl chom in hmuhmi laksawng bantukin i pekmi, i ṭhatmi bantuk sawhsawh khan a si lo zia kha Bible a fiang tein a kan cawnpiakmi si. Tahchunhnak ah Khrih khamnak ka co cang, Thiang Thlarau in hrinṭhannak mi hrinṭhanmi ka si cang ti hmelchunhnak ah khan pastor te nih ti chungah a kan pil tipilnak a kan pek i a kan pilter i Khrih he phum in ka um i a kan thawh tikah Khrih he a tho ṭhan dingmi ka si ti chinchin a langhtertu kha tipilnak kan timi cu cu thlarau in Khrih nih pum chungah thlarau nih Khrih pum chung a kan phumnak chinchiahnak Khrih he kan thi ṭi Khrih he phum in kan um ṭi Khrih he kan tho ṭhan lai timi chinchiahnak kha ni nih Khrihfabu nih pastor te nih a leng leng lang in tahchunhnak ah khan a kan hmanpiakmi a kan tuahtermi a si. Cu bantukin nangmah le keimah zong kan hrin ṭhan ni in Jesuh Khrih cu Bawi le Khamhtu a kan co ni bak ah khan Thiang Thlarau nih Khrih chungah phum in um kan si cang i Khrih chungah hnim cangmi kan si ti kha Thlarau baptisma kan timi Thlarau in phum Thlarau in hnim kan timi a sullam taktak cu Khrih chungah thuhnawhmi kan sinak kha a si. Khrih chungah um cangmi Khrih pum chungah Thiang Thlarau nih a kan chiah cang caah khan kan him cang, kan luat cang, sual chungin zalong tein him tein kan um cang ti kha a langhtertu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah ni na Khrih chungah na um taktak maw? Khrih chungah Thiang Thlarau nih a phumhnim mi na si cakcak maw? Na lungre theih caan ah, na ngaihchiat na vansan caan ah himnak luatnak bawmtu thlarau hnemtu thlarau na nei taktak maw? Nangmah tein dah na cawl na cang rih ti kha na nunnak a check ko ti kha tuzan caan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Tatat a ngan pathum a hme pali panga kan zoh ṭhan si ahcun kan khamtu Pathian dawtnak le zaangfahnak cu vawlei cungah hin a hung lang tikah thil ṭha kan tuahmi ruangah hin si hngin loin amah nih a kan zaangfah ca lawnglawng ah kannih cu a kan khamh i cu a kan khamhnak cu hrin ṭhannak ti thawng le Thiang Thlarau nih mi a tharter khawhnak a ngeihmi ṭhawnnak thawng lawnglawng a si ko ee. Van nolh ṭhan ka duh hi Baibal cacang te hi. Pathian kan khamhtu Pathian dawtnak le ti cu zaangfahnak cu vawlei cungah hin a hung lang tikah hin thil ṭha kan tuah i mi ruangah khan si hngin lo tein ti amah nih a kan zaangfah ca ruangah le cu kannih kha a khamh a kan duh ca ruangah khan kan khamhnak kan hmuhmi cu ti cu hrin ṭhannak timi thawng le Thlarau nih mi a hrinter hna timi thawng lawnglawng khan cu ṭhawnnak thawng lawnglawng nangmah le keimah Pathian fa kan co khawhnak Thlarau in Khrih chungah thuh hnim baptisma pek kan sinak cu Pathian vel le zaangfahnak thawng lawnglawng an si. Pathian dawtnak thawng lawnglawng a si ti kha hika hmun ah van nolh ṭhan ka duhmi si. Kan hrin ṭhannak zong hi Pathian vel le zaangfahnak thawng le Thiang Thlarau nih a ṭhawnnak lawnglawng in a kan hrin tharmi a si ti kha ṭaiṭat ah a kan cawnpiakmi cu kan hmuh bantukin kan hrin ṭhannak taktak le Khrih chungah phumhnim kan sinak tu le a kan thuptu le a kan phumtu zong hi Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam cu a si ko. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cucaah Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng nih Khrih chungah a kan phum khawh i Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng nih Khrih chungah a kan thuh khawh i Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng nih zalong tein sual chung zalong tein luatnak le himnak a kan pe khotu hi a si kha tuzan chan ah Thlarau baptisma kan ti lengmang mi Thlarau in phumhnim kan timi a langhtertu cu cucu chinchiahnak a si ti kha van nolh ṭhan ka duhmi si. Pakhatnak ah a tawinak tein van chim ka duhmi cu pakhatnak ah Pathian fa kan sinak a kan hngalhtertu a si. Thlarau baptisma kan timi thlarau in phum hnim kan timi cu pakhatnak ah Pathian fa sinak a kan langhtertu a si. Khoika dah kan hmuh Rom pariat hlei nga hlei ruk ah Pathian fa a kan ser a kan sertu ding cu tu Pathian fa a kan sertu ding tu kha a si i amah nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan kawhter. Aho nih Thiang Thlarau Pathian kan chungah chiami chinchin amah khan ca pekmi Khrih chungah a kan thuttu nih cun Pathian tu kha ka pa ka pa tiah kan auter ee a ti. Cuti kan aunak nih cun kan thlarau le Pathian thlarau kha hmunkhat te ah an um cang caah rocotu kan si, fa kan si lawng si ti lo, rocotu kan si, zungzal nunnak a cotu ding kan si a ti. Cucu Johan kuat khat a ngan pathum a hme 23 24 kan hmuh ṭhanmi cu cun nawl a kan pekmi cu ti a fapa Jesuh Khrih min zumh le Khrih nih nawl a kan pek bantuk in pakhat le pakhat i dawt hi a si. Pathian nawl a ngaimi paoh cu Pathian chungah an um i a chungah Pathian kha a um ve. Cun Pathian kan chungah um ti kha kan hngalhnak cu hi a si. Thlarau a kan pekmi thawng hin hin kannih nih kan hngalh khawh ee ti a ṭha tuk ti Pathian bia hi rel lengmang tik a thun a sang chin lengmang. Cucaah cun Fapa Jesuh Khrih zumh le Jesuh Khrih nawlngaih kha Pathian nih a kan duhpiakmi nawl a kan pekmi cu a si bantukin nannih zong pakhat le pakhat kha i daw u, pakhat le pakhat kha i cohlang u, pakhat le pakhat kha i ngaithiam u. Cu bantukin Pathian chungah na um a si ahcun nang zong kha na chungah Pathian um ve lai i cuticun Pathian chungah kan um i kannih zong kha kan chungah Pathian um ti kan hngalhnak cu zeidah a si? Cu thlarau a kan pekmi lawnglawng cun kan hngalh khawh ee. Cu thlarau a kan pekmi thawng lawnglawng cun kannih zong nih kan hngalh khawhnak a si ee a ti. Cucaah dawtmi le nau hna nih hin thlarau baptisma khamhnak dik taktak, hrimṭhannak dik taktak, Pathian fa sinak taktak, rocotu taktak sinak na cohlang cang maw ti kha mi nih na nun in an na tah hlan ah nangmah tein nai theih ding, nangmah tein nai fian dingmi kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak ah nun a kan cawnpiaktu, a kan hruaitu dingah cu Thiang Thlarau in phumhnim kan sinak le Thiang Thlarau in pek kan sinak cu a si ee a ti. Johan 14 26 ah ti ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemhter hna lai. Jesuh nih vawlei a rak cawnpiak lio ah Thiang Thlarau cu um lo lo hmanh kan rak hngal lo an rak ti kha Thiang Thlarau kong cu cawnpiak bal hna lo cu ta. Jesuh Khrih Messiah sinak kong le vancung pennak kong le Pathian pennak kong Israel mi khamhtu ding a ratnak kong le lawng pe chimhnak cu Jehovah Pathian, Isak Pathian, Abraham Pathian, Jacob Pathian, a nungmi Pathian, sertu Pathian a um ko dah ko ti lawng pe chimh hna cu. Cu caah cun zeitindah ti Jesuh nih kha ka kal lai ka pa sinah bawmtu thlarau kan halpiak hna lai. Cu thlarau cu nan sinah a phak tikah zeiti ka rak in cawnpiakmi vialte hna kha nan lung a pian khawh nakhnga cu thlarau nih cun an cawnpiak hna lai ti. Cu ruang cun pei transition period kan ti lengmang mi lamkaltu hna chan ah Judaism ta hna nih khan thlarau cu um le um lo hmanh kan hngal lo an rak ti cu. Kha khan hin ni a zumtu nangmah le keimah nih kan lak riangmang in Khrih khamhnak kan co kan ti, hrinthannak kan co cang kan ti, khamhnak kan co cang, Pathian fa kan si hnu ah thlarau baptisma hi a dang tein co ṭhan ding le a dang tein va hmuh ṭhan ding ah kan ruah lengmang a si ahcun Judaism bantuk kan si lai. Biakam hlun bantuk kha kan si sual lai ti kha tuzan caan ah thazaang pe kan duh hna. Rom pariat 14 16 chungah Pathian thlarau nih a hruai lomi hna cu Pathian fa an si lo. Pathian nih a pekmi hna thlarau cu sal ah canter ṭhantu hna an si lo. Hi kong ka chim cang caah ka nolh ti lai lo. A hme 16 nak zong a ti Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat te ah ai tong zungzal dingmi a ṭhu dir zungzal dingmi an si. A pathumnak a timi cu Pathian duhnak kan tuah khawhnak hnga ding ca tu thlarau nih cun Khrih chungah a kan phum a kan hnim a ti. Kanmah te ṭhawnnak kan nei lo, kanmah te thil ti khawhnak kan nei lo, kanmah te tuah khawhmi kan nei lo caah a kan bawmtu dingah a kan hruaitu dingah cu thlarau nih cun Khrih chungah cun a kan phum a kan hnim i cucu thlarau cu kan chungah hin a chiahnak cu a si ti kha Galatia ngan panga me hle rukin 22 tiang na rel si ahcun thlarau nih a duhmi zeidah a si, pumsa nih a duhmi zeidah a si, ai ralchanmi an si, annih cu ral an si ti kha fiang tein kan hmu i zeidah a chuahpimi si, thlarau nih a duhmi a chuahpimi thei a tlaimi pumsa nih a duhmi a chuahpimi kha na hmuh ko lai. Kha vialte kha minung sinak in a luat kho ai serthiam kho kan si lo. Sihmanhsehlaw thlarau ṭhawnnak thawng lawnglawng in kannih cu thil ṭha a tuah khomi kan si i cu thil ṭha kan tuah khawhnak hnga ding ca cun kannih cu khamhmi kan si ti kha Pathian duhnak kan tuah khawhnak hnga Bawipa le kar kan hlan khawhnak kha a kan bawmtu ding thlarau kha kannih cu pek kan sinak kha pathumnak ah van langhter ka duh. A palinak cu nunnak a kan pek, thla a kan campiak a ti. Roma ngan pariat hlei khat chungah khan zeitindah ka hmuh? Jesuh nih thihnak in a thotu Pathian thlarau cu a chungah a um ahcun ti Khrih cu thihnak in a thawhtertu Pathian nih khan a thlarau cu nan chungah a umter caah nannih zong thih hmangmi nan pum kha nunnak ah pek piak na ve hna lai. Kha zohhmanh, Jesuh Khrih kha thihnak in a thawhtertu Pathian Thlarau nih khan Jesuh Khrih chungah khan cu ṭhawntertu Pathian nih a pekmi a thlarau kha a chiah bantuk khan nannih chung zongah khan Jesuh Khrih a thawhtertu Thlarau kha nan chung khan a chiah ve tikah cun a thi a thiammi nan pum chungah khan nunnak kha an pek ve hna lai ee ti. Cu Thlarau cu zungzal nunnak kan co khawh nakhnga a thi cangmi thlarau le a rak thimi kan rak sinak le taksa le dipin kan pum a thih tikah cu Pathian thlarau thawng cun zungzal nunnak a co dingmi kan sinak kha cu thlarau chinchiahnak baptism baptisma kan timi thlarau in phumhimnak cu kan conak a si. A hme 26 ah kan rel ṭhan lai. A dar ngaingaimi kan si caah thlarau zong cu kanmah bawmhnak ah khan a ra. Zeicahtiah kan zeitindah thla kan cam lai ti man kha kan hngalh lo lio caan ah khan thlarau nih cun Pathian kha a kan nawlpiak ee. Kannih cu a dar ngaingaimi kan si caah kan pum cu zeihmanh a thei lomi a dar tukmi kan si caah zeitindah thla kan cam lai, zeitindah kan ṭhut kan dir lai, zeitindah khua kan sak lai ti hmanh kan hngalh lo lio caah khan tu Thiang Thlarau nih cun Pathian sinah khan a kan nawlpiak i Pathian sinah cun a kan halpiak ee a ti. Thlarau nih cun Pathian cu a mi hna kawh hna le amah Pathian duhnak kha a nawl caah nun minung lungchung i a hmu minung lungchung a hmutu Pathian nih cun thlarau ruahnak cu zeidah a si ti kha a hngalh ee. Cuticun thlarau Pathian nih cun kan sinah a nun tikah kan ca kan herhmi vialte kha Pa Pathian sinah kan halpiak tikah cu thlarau nih a duhnak cu Pathian nih zeidah a si ti kha a hngalhpiak ee a ti. Pathian nih hin amah a dawtmi hna caah cun amah nih a timhpiak ning te hna in khan zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna a ti. Pathian nih a thim cangmi hna cu a fa bantuk kha kan si khawhnak kha a dang tein a thleidan hna i cu unau rual tampi hna lakah Fapa Jesuh Khrih kha upa bik ah a sinak hnga ding caah a si i cu lawng hmanh si lo, a thleidan cangmi hna cu Pathian nih a kawhmi hna an si i a kawhmi hna cu amah he a remter cangmi hna an si i amah he a remter cangmi hna cu a sunparnak hrawmh ding kha an si ee, a sunparnak zong kha a hrawmh hna ee ti. Sunparnak kan timi kan chim cang lamang kha Pathian dinnak, Pathian felnak, Pathian ṭhatnak kha hrawmh cangmi kan si caah ahohmanh a kan do kho ti lo. Pathian kha kan le a ṭan cang caah kannih cu Pathian fa kan sinak amah khan thlarau in Khrih chungah phummi baptizo pek cangmi kan si caah ahohmanh a kan doh kho ti lo. Amah Pathian hrimhrim nih cun pei a sunparnak cu a kan hrawmh cang cu, a dang tein a kan thleidan cang cu, a dang tein a kan kawh cang cu, a dang tein a kan chiah cang cu, a dang tein a kan chim cang cu ti kha a langhtermi a si. Cucaah thlarau baptisma kan timi hi a dang tein va comi, a dang tein va hmuhmi, a dang tein va hal khawhmi si loin zumtu kan si le cangka tein sual ngaihchih in Pathian le kar kan hlang le cang tein khamhmi Pathian fa kan sinak a langhtertu dingah ṭhawnnak a kan petu dingah le Khrih chungah zeitik hmanh ah chuak kho ti lo ding in Khrih chungah kan umnak ah Pa he sin kan phak khawhnak hnga ding caah lam a kan hruaitu a si ti kha tuzan caan ah van chim ta ka duh. Cu he pehtlai in thlarau baptisma le thlarau hna timi hi aa pehtlaimi a si. Khrih chungah um cangmi hna, khamhnak chungah a um cangmi hna, Pathian dinnak le felnak aa hrawm cangmi hna, Pathian nih ka fa tiah a ti cangmi hna, a hleiten a chim i a hleiten a kawh hna i a sunparnak a hrawmh cangmi hna caah cun spiritual song kan timi hi lunglawmhnak in sakmi hla a si, nunnak in sakmi hla a si, chunglei in sakmi, chunglei phuahmi hla a si. Nihin ni ah thlarau hla kan timi di di de de barara sarara barara si lo. Lunglawmhnak tling in thinlung dihlak in Pathian nih a ka khamh, keimah misual nungtlak lo, kei misual santlai lo, zeihmanh tuah kho lomi hi zungzal nunnak a ka coter, ka din ka fel ka ṭhatnak si lo tiah lunglawmhnak in zapei bek in Bawipa kan thangṭhat i kan mit kan i chimh i kan nunnak nih a sakmi hi thlarau hla a timi cu a si, spiritual song a timi cu a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, Bible hi ngenh sual lai ci. Bible hin kir ṭhan lengmang peng si. Cucu khoika dah kan hmuh? Exodus a ngan 15 me pakhat pahnih kan hmuh kha. Khi tikah Moses te Israel mi hna nih khan thla hin Bawipa cu an thangṭhat i Bawipa nih lianngannak cu a tei cang. Rangtum hna le cun cung i aa citmi hna cu rili chungah khan a paih dih cang hna te Bawipa hla kha in an thangṭhat e. Israel mi hna rili sen Bawipa nih a ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak in a van kham hna i Pharaoh ralkap rangleng vialte hna nih khan rili sen chungah cun an thi dih tikah zeitindah hla an sak? Bawipa cu hlan an thangṭhat le Bawipa cu hlan an sak i hi thlarau hla kan timi cu si. An nunnak dihlak in an sak cu, an nunnak in Bawipa cu an thangṭhat cu. Lianngan bik in Pathian nih hin rangtum ṭhawngṭhawng hna le a chungah ai citmi vialte hna cu rili chungah a paih dih cang hna an ti. Bawipa kha an thangṭhatnak hla an sa an ti. Cucu thangṭhatnak hla kan timi cu chunglei in sakmi, nunnak in sakmi thlarau hla kan timi cu si. Nihin ni ah nangmah le keimah nih kan sakmi hla thlarau hla he cun Bible nih thlarau hla timi le nangmah le keimah nih thlarau hla kan timi ai dang sual maw? Thlarau hla na timi hi zei bantuk dah a si? Tuzan caan ah ṭha tein Bible in kil tuan usih. Number 21 a hme 17 a Bawipa nih Moses sinah mi kha hmunkhat ah pum hna law ti kha cun ti cun tiah a ti a timi tikhur kha a si. Cu tikah Israel mi nih hla an sa. Maw tikhur ti a hung chuak tuah, hla in hlawi tuah u tiah an ti. A mak tuk te. Kha thetse ram car ah an kal lio ah khan ti um lo an ti a har tuk i Pathian nih Moses sinah chim tikah lungpi in ti a pek hna tikah Israel mi cu hla an sa ti. Cu hla cu pei thlarau hla si cu. Ramcar lakah, nalin lakah, khual lakah Bawipa nih nunnak ti a pek tik hna cu an lawm tuk cu, ti hal riam ti an din tikah an lawm tuk cu. Cu ca sual chung in zungzal mitlo hell ram chung in an chuahtu Pathian hi na nunnak in hla in thangṭhat ve ngat. Na nunnak in thlarau hla in Bawipa cu thangṭhat ve tuah, hla sa ve tuah. Hi tluk in Jesuh a kan dawtnak hla tampi um ti. ZBC 300 le 136 te hna, 460 te hna, Jesuh Khrih kan caah tuarnak le thihnak vialte hna, kan ca Bethlehem cu an chungah chuahnak hna, ti hla ṭha ṭha nak hi na ka lawng sak loin na lungthin dihlak na nunnak dihlak in Pathian dawtnak na sakmi kha thlarau hla cu a si ti hi Bible chungah fiang tein kan hmuhmi si. Isaiah 26 pakhat chung zuat hi hi hla hi Judah ram chungah cun an sakmi a phan lai i kan khuapi cu a ṭhawng. Pathian hrimhrim nih a kulhnak cu a ven. Khua kutka cu hmun hlang u law zumhnak tlakmi a simi miphun a luatter u tiah an ti lai. Dinnak hmu tuah tiah an ti lai. Cucaah a rawk cetmi Israel, Jerusalem khua zong kha Nehemiah le a hawile hna nih an remh tikah Israel mi hna lunglawmnak in hla an sa cu khakha thlarau hla kan timi cu si. Thlarau hla dang te um ti lo. Nihin ah kan Laimi nih thlarau hla kan timi, kan sak lengmang mi, kan tlik kan lek lengmang mi te hna hi khua ruah caan a cu cang. Dawtmi u le nau hna Bible kir tuah hna usih. A tam tuk kan chim cawk lai lo. Isaiah 42 a me 10 zong kha nangmah tein rel hmanh. Bawipa cu hla thar in thangṭhat tuah u. Vawlei vialte hna thangṭhatnak hla cu sa tuah u. Bawipa thangṭhat in lami ahohmanh nih kan doh lo. Zei bantuk pastor le zei bantuk rianṭuan le zei bantuk Pathian mi hmanh nih thangṭhatnak hla sak in lami ahohmanh an doh lai lo. Doh ding si lo. Bible a ummi si. Thlarau hla ummi si. Nunnak an sakmi Bawipa thangṭhat hi a nuam tukmi si. Nunnak a kan petu Pathian cu kan thangṭhat lo cu zeitindah kan um khawh lai? Nunnak a kan petu, a kan khamtu, sual chungin a kan chuahtu, zalong tein a kan chiahtu, ṭihphannak chung hnangam naihnak a kan petu kan Pathian cu hla in kan thangṭhat i kan lam si, kan kut kan bengh si, a nuam tuk si, kan i lawm tuk a si. Dawtmi u le nau hna, nihin ni Bawipa na thangṭhatnak hla na sakmi, Bawipa na thangṭhat ning na lam ning hi ṭha tein i check tuah. Ṭha tein i check tuah. Hi Bawipa thangṭhatnak hla na sakmi maw si, nangmah diriamhnak menmen dah a si? Tuzan caan ah hin hi Pathian bia nih hin kan nunnak rian ṭuan tuah seh ti ka duh ngaingai. Kha biakam hlun mah chim ding a tam tuk kan chim cawk lai lo. Biakam thar ah kan zoh ṭhan tuah lai. Kolosai ngan pathum hme le ruk zeitin dah ti? Khrih bia cu nan chungah khan tampin a fimnak he khan um seh. Fimnak in pakhat le pakhat kha i chawn u law i cawnpiak u. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hla thiangthiang kha sa u law Pathian kha lunglawm in thangṭhat tuah u ti. Biakam thar minung hna nih hin Khrih thisen he tlanhmi hna nih Bawipa an thangṭhat tuk aw. Bawipa an Bawipa hmai ah hla an sa tuk aw. Cucu Bawipa nih a duhmi, cucu Bawipa nih a kan pekmi thlarau hla cu a si. Nunnak in sak ding a si, ka in baihat in sakmi si lo. Thinlung dihlak in Khrih dawtnak le zaangfahnak zeiti Pathian biaknak hla, Pathian thangṭhatnak hla, Pathian kha lawmhnak hla sau law thangṭhat u a ti. Nihin ni ah kan i pumh tikah kan i lawm kho maw? Pathian kan thangṭhat kho maw? Pathian kan bia taktak maw? Prayer worship kan ti le music ruangah keyboard ruangah kan lam mi si ko lo maw? Biakinn chungah a ceu a dum he te zong sungmi tuah in night club bantukin kan lam mi te hna kan thangṭhat mi te kan ti mi te hna hi nihin ni ruah a hau. Nihin ni ruah a cu cang. Reverend Hoi Cung Tum nih nihin ni Pathian kan biaknak thil tampi hi siasal biaknak kan lo cang night club he ai thleidang mi kan um ti lo ti lengmang mi kha dawtmi u le nau hna Bible hin Pathian thangṭhat um dakaw Pathian thangṭhatnak hlasak um dakaw thlarau hla um dakaw Pathian biaknak um dakaw Pathian lawmhnak hlasak um dakaw cucu zumtu mi hna nih kan tuah ding a si cucu kan doh lo dakaw kan doh lo dakaw sihmanhsehlaw nihin ni Laimi zumtu tampi nih thlarau hla kan timi kan sak ning le thlarau hla kan timi kan phuah ning le thlarau hla kan timi kan pekchanh ning le Bawipa kan thangṭhat kan ti kan lam ning le kan turkhawn ning le kan cawlcangh ning le kan tuah to ning vialte na ṭha ten ruah cu cang Bible kir tuah na si Bible kir tuah na si Efesa ngan panga mei hlei de chung zeitin dah ti zu ri hlah u zu cu nam hrawk tu lo man a si zeiti pakhat kha thlarau tu khan khat deuh u law thladawh in spiritual song and melody a ti cu hika zawn te kuar tu ka pakhat le pakhat kha hla dawh in i chawn u law pakhat le pakhat kha i chawn u law Bawipa cu hla he a dawh in lunglawm tein thangṭhat tuah u. Zia Bible ah Bawipa thangṭhat um tuk cu a tam tuk cu hla dawh tein ti cu melody a ti khi awng khi spiritual song and melody a ti cu Pathian thangṭhatnak hla ah hin lunglawm tein hlan lio Egypt mi hna zong nih Salm hla in an rak sa tuk ko. Bawi Jesuh le zultu zong Gethsemane dum an kal lio khan zan re ko Salm number kha an sa i hymn an sa i melody an sa i spiritual song thlarau hla an sa i cuticun an rak um dah ko. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah kannih kan sakmi cu thlarau hla si ti lo, pop hla, rock hla, music hla, hi hla hi Bawipa thangṭhatnak kan ti ko lai natein Bawipa kan cungah ai lawm taktak hnga maw? Cucaah Bible hin kir tuah hna usih. Pakhat le pakhat thlarau le biatak in i chawnh i melody tluangtlam tein pakhat le pakhat i dawtnak te he Bawipa kha lawmhnak he Bawipa kha thangṭhat dingmi kha duhmi si. Zuri bantukin zu kan rit tikah a kan control bantukin zan khuadei na by the river of Babylon tiin zan khuadei na zan zan thumnak kan peh kan lam bantukin dakaw nihin ni hin thlarau kan ri kan ti le Bawipa thangṭhatnak kan ti le nu le pa zong i hngal ti loin tuchun ah Facebook ah na hmu ko si lo maw? Nu le nu le pa le pa hna na kup le na pual an lam mi te na kha kha bantuk na kha spiritual song zong si lo. Kha bantuk kha Bawipa thangṭhatnak, Bawipa biaknak, Bawipa lawmhmi hla te Bible nih a kan cawnpiakmi a si ka zum lo kei cu. Ka zum hrimhrim lo. Kanmah diriamhnak men in kan sakmi si sual maw? Kanmah zalonnak men in, kanmah hnangamnak men in kan tuahmi si sual maw ti hi tuzan caan ah Bible kil tuah hna usih. Korin kuat khat a ngan 14 a hme 15 16 kan rel si cun cucaah zei can dah kan tuah zei cu dah kan tuah awk a si? Kan thlarau in hla thla kan cam i kan lungthin zong in kan cam fawn kan cam fawn lai. Kan thlarau in hla kan sa lai i kan lungthin zong in kan sak fawn lai. Pathian sinah thlarau thawng lo thlarau thlarau lawng in lawmhnak bia cu na chim ahcun zeitindah pum in na um ve mi a um ve mi sawhsawh hna nih khan lawmhnak bia an chim ahcun amen an rak an rak in tipi khawh lai. Na chimmi cu a sullam zeihmanh an hngalh ṭung lo ah an hngalh ṭung lai an na chimmi cu zeihmanh an hngalh ṭung lo. Korin kuat khat a ngan 14 thlarau laksawng kong thaizing zan kan chim te lai. Thlarau thil pek kong kan chim te lai. Zoh hmanh cucaah cun thlarau hla zong hi sak i thlarau bia zong chim i thla zong cam in thlarau in Bawipa zong thangṭhat i thinlung zong in sakmi thinlung in a chuakmi nunnak in a chuakmi bia le hla kha dawkaw mi nih an hmuhmi mi nih an zoh duhmi mi nih an cohlanmi mi nih hngalh an duhmi cu cu a si cu. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah thlarau hla kan timi, thlarau thla kan cammi, a tawinak cun a holh phun tapui kip in theihmi le theih lomi cawhhrup in mirang bang kala bang he te bakin kan au sawhsawh mi te hna nih hin a sullam zeihmanh an hngalh ṭung lo ee tiah Paul nih a rak ti cang cu. Cucaah cun kan nun ah a langmi hla kan sakmi thlarau hla le thlarau bia le thlarau in phumhnim kan si cangnak ah hin mi nih an hngalhmi cu a si awk a si. Cucaah Khrihfabu a ṭhanchoter lotu, Khrihfabu ca a ṭhahnem lomi, nangmah pumpak ca le midang ca zong a ṭhahnem lomi, na comi thlarau phumhimnak le na comi thlarau laksawng le na comi thlarau hla kha dawtmi u le nau hna ṭha tein tuzaan caan ah rak ruat cang. Ṭha tein rak ruat cang. Biathlam panga pakua zeiti hlathar kha an sa i nangmah cu zungzal nangmah cu cazual lak ah lak awkah an khuhnak kha phai awk naa tlak tiah an ti. Zeicahtiah an in thlah i an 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 in an in thah i na thihnak thawngin phingkip le chung chungkip le holhkip le phunkip chungin minung cu Pathian sinah na phakpi hna. A sunglawi tuk ti a me hleili a me ngan hleili kan rel ṭhan lai. Vawlei cungah hin tlanhmi hna lawng nih an sak thiammi hla thar kha annih cu an sa e ti. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi u le nau hna, Khrih nih tlanh cangmi thisen in tlanh cangmi ka si i zungzal mitlaw hell ram chung in tlanh cangmi fa ka si tiah hngal cangmi hna nih cun hi hla hi lunglawmhnak hla hi, hi hla hi Bawipa thangṭhatnak hla, hi hla hi Bawipa biaknak hla hi sa lo an um kho lo dakaw. An sak dakaw. Zei ruangah? Khrih nih a thihnak thawng in mi vialte cu nunnak ah na hnuh hna, na fakpi hna caah cun pei cu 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 holh phun kip in Bawipa nangmah cu na thangṭhat le na sinah cun hla cu an sak cu a ti cu. A ngan hlei ngai ti annih cu Pathian sal Moses thla le tuufa hna hla kha an sa i Bawipa a lianngan bik Pathian, zeitluk in dah na thil tuahmi hi a lianngan i khuaruahhar a si tiah khan an ti. Kha Moses thla timi si dah si rili sen an rak tan lio ah Mary na rak Mary na rak phuah i Moses zong nih ramcar chung a rak tuarmi teinak an rak hmuhnak le ṭhawnnak an rak hmuhnak le luatnak an rak hmuhnak le zalonnak an rak hmuhnak hla kha an sak i cu bantukin tlanhmi hna zong nih Pathian tuufa hla, tuufa nih a kan khamhnak, a kan tlanhnak, a thisen in cawk kan sinak hla kha an sa. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung a phan lo. Zeitluk khuaruahhar lianngan dah na si. Bawipa na thil ti khawh ṭhawnnak le lianngannak hi tiah a hla an sa ee. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah kan thlarau hla sakmi mi tampi nih a sullam an hngal maw? Nihin ni thlarau hla kan timi, kan phuahmi, kan au cuahmah mi hi no mi zumtu hna nih an hngal maw, an lung a fiang maw? Dawtmi thlarau hla kan timi cu mu na nunnak in Pathian nih an dawtnak, Khrih nih an khamnak, Thiang Thlarau nih ṭhawnnak zulan an peknak hla kha na sak dingmi kha cucu thlarau hla kan timi, spiritual song kan timi melody cu a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah tuzaan hi kan bia van sau pah, kan Bible carelmi zong kha van tam pah caah khan online zong kha rak ngaimi tampi nan um i kai lawm ngaingai. Tuzaan caan zongah caan ṭha Bawipa na kan serpiak ca Bawipa min kan thangṭhat. Cucaah a luan ciami na nunnak kha van zoh ṭhan law Bible ah kir ṭhan tuah hna usih. Thlarau in tipil pek kan ti lengmang mi, thlarau baptisma kan timi le spiritual song kan ti, thlarau hla kan timi hi Bible nih zeidah a chim duh taktak mi a si timi tuzaan ah a thei i hi bia a hrawmtu vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Hmailei nan nun lam ah thlarau nih a biatak chungah in hruai ko hna seh ti kha nan sinah van chim ta ka duhmi si. Tampi kai lawm.